Assalamu alaikum, dear students. This is your teacher from BMS Kunil. So the topic I have taken up today is actually a poem. It is Meeting Poets. It's for class 8th. Let us first read the poem. Judging one thing with reference to another is an error. Mere appearance of people should not mislead us about them, particularly poets. They may look shabby or behave strangely, but their poems are maybe great works of art. We can't therefore assess them only by their poems. The poem presents the confusion created in the minds of readers by reading the works of poets with reference to their profiles or personalities. Meeting poets, I am disconcerted sometimes by the color of their socks, the suspicion of a wig, the wasp in the voice, and an air sometimes of dankness. Best to meet in poems, cool specular shells in which one hears a sad but distant sea. N.C. de Souza. This poem is written by N.C. de Souza. This is one of the simple and easy poems of N.C. de Souza. She always keeps it simple and straight without using too many words. The suggestion is that poetry is distant from poets, as seashells are from the sea, as if the work of the art creates a distance between itself and the artist. This is very true. Poets are awkward people. Their color of socks are awkward. Who live their lives immersed in pain, but their poetry is beautiful and therefore unlike them. Like the sea that you hear in the shell, a poet's voice is a refined voice, distanced from reality, which is just too harsh to bear, like a bitter pill coated with sweet honey to make it easy to consume. Judging one thing with reference to another is error. Mere appearance of people should not mislead us about them, particularly about the poets. They may look shabby or behave strangely, but their poems may be great works of art. We can't therefore assess them only by their poems. The poem presents the confusion. This poem, in which N.C. de Souza presents the confusion which is always created in the minds of readers by reading the works of the poet with reference to their profiles or personalities. यानी एन.सी. डिसूज़ा का मानना है कि शायर जो होते हैं वो आम तौर पर नॉर्मल इंसानों से जो हटके होते हैं, उनकी ज़िंदगियाँ दुखों और गमों से पड़ी हुई होती है, मगर उनकी शायरी खूबसूरत होती है किसी की ज़ाहरी हालत देखकर. यानी जजिंग वन थिंग विथ रेफरेंस टू अनदर इज़ एन ज़ाहरी हालत देख कर उसके मुतालिक कोई राय कायम करना ठीक नहीं है. लोगों के चेहरे देखकर कोई इंसान सही राय कायम नहीं कर सकता है. चेहरा इंसान का असल किरदार नहीं बताता. ठीक है, यही इस पोइम का दिस पॉइंट का मकसद है कि इंसान को किसी की चेहरे की किसी की सूरत देखकर उसके बारे में राय कायम नहीं करनी चाहिए. शायर हजरात भी उनका चेहरा जैसे थोड़ा अकवर्ड लगता है. द सस्पिशन ऑफ विग, द वास्प इन देयर वॉइसेस, बाय द कलर ऑफ देयर सॉक्स, वो थोड़े अजीब लगते हैं, वो फटे हाल होते हैं, मगर क्योंकि वो अपने आप पर ज़्यादा वो अपने आप मेंटेन नहीं कर पाते, मगर उनकी नज़में शाहकार फ़न के मानंद होते हैं. इसलिए हमारे लिए मुमकिन नहीं कि सिर्फ शायरी या शक्ल व सूरत से हम सही यकीन कर सके. इसलिए हमें हमेशा किसी की ज़ाहरी सूरत पर नहीं जाना चाहिए. ये नज़म इसीलिए इस नज़म में पैगाम देती है कि शायर और शायरी में बहुत फासला, बहुत दूरी होती है. जिस तरह समंदर से, जिस तरह ये जो शेल्स होते हैं समंदर से दूर होते हैं, उसी तरह ये शायर और शायरी की पर्सनालिटी में बहुत ही फ़र्क होता है.
So this was a poem written by N.C. D'Souza. It is one of the simple and easy poems. So we, in this poem, she wants to make us clear that we should not judge one person or one thing with reference to another, and we should not always judge the people with their appearances. Okay, hope you understand. Rest we will do tomorrow, inshallah. Till then, Allah Hafiz.